Kơkuh kơ abih bang anih mĭt wa, ană amôn adơi đeh. Mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Mathiơ, črăn 13, mơ̆ng črăn 1 truh pơ 58. Kâo či tŏng pơđŏk. Ƀơi hrơi anŭn yơh Yêsu tơbiă mơ̆ng sang nao dŏ ber ƀơi hang ia rơsĭ. Hmâo ha phung mơnuih lu lin rai tŭm jum dar Ñu. Tơl Yêsu đĭ amăng sang dŏ ber, ƀing mơnuih lu dŏ dŏng ƀơi hang ia rơsĭ. Ñu pơtô kơ gơñu hăng tơlơi pơhmutu tui anai: Anai hmâo sa čô mơnuih nao suai pơjeh pơdai ñu. Anai đơđa pơjeh pơdai lê̆ hĭ amăng rŭk jơlan, khul čim brĭm rai čoh hĭ. Anai đơđa pơjeh pơdai pơkŏn dơ̆ng lê̆ ƀơi anih pơtâo hmâo lŏn ƀiă. Ñu čăt mơtam yua kơ lŏn đil. Samơ̆ tơdah yang hrơi pơčrang rai, yua kơ ñu ƀu hmâo akha dơlăm ôh, tơl pơiă ñu krô. Anai đơđa pơkŏn dơ̆ng lê̆ amăng anih lu drơi, drơi gôm hăng ket hĭ ñu. Đơđa dơ̆ng lê̆ amăng lŏn hiam, ñu mơboh kơ asar. Sa pơjeh pơdai mơboh 100 asar. Sa asar pơkŏn dơ̆ng mơboh 60 asar. Sa asar pơkŏn dơ̆ng mơboh 30 asar. Hlơi pô hmâo tơngia brơi ih hmư̆ bĕ. Ƀing ding kơna Ñu nao pơ Ñu, gơñu tơña: Hiư̆m Ih pơhiăp kơ gơñu hăng tơlơi pơhmutu lĕ? Yêsu laĭ kơ gơñu: Ƀing gih dưi thâo hluh ƀing tơlơi hơgŏm dêh čar pơtao Ơi Adai, samơ̆ gơñu ƀu dưi thâo hluh ôh. Yua kơ hlơi pô hmâo laih, Ơi Adai či pha brơi thim dơ̆ng tơl ñu anŭn hmâo rơbeh. Samơ̆ hlơi pô ƀu hmâo ôh, ñu či rơngiă hĭ hơdôm tơlơi ñu hmâo laih. Yua kơ anŭn yơh Kâo pơhiăp kơ gơñu hăng tơlơi pơhmutu, yua kơ gơñu lăng samơ̆ ƀu ƀuh, gơñu pơnging tơngia gơñu samơ̆ ƀu thâo hmư̆, kŏn thâo hluh lơi. Kơ gơñu yơh pơsĭt tơlơi laĭ lui hlâo Êsai hmâo laĭ lui anai: Gih či hmư̆ hăng tơngia gih samơ̆ gih ƀu thâo hluh mơ̆i. Gih či lăng hăng mơta gih samơ̆ gih ƀu thâo ƀuh ôh. Yua kơ pran jua ƀing mơnuih anai jing hil laih. Gơñu hmâo pơtơngil hĭ tơngia gơñu, laih anŭn pĭt hĭ mơta gơñu. Huĭ kơ mơta ñu thâo ƀuh, laih anŭn tơngia gơñu thâo hmư̆, laih anŭn pran jua gơñu thâo hluh. Gơñu huĭ, gơñu wơ̆t glaĭ, laih anŭn Kâo či pơsuaih brơi kơ gơñu. Samơ̆ mơak yơh mơta gih thâo ƀuh, laih anŭn tơngia gih thâo hmư̆. Kâo laĭ kơ ƀing gih tơpă biă mă, hmâo lu pô laĭ lui hlâo hăng lu mơnuih tơpă kiăng ƀuh hơdôm tơlơi gih ƀuh ră anai, samơ̆ gơñu ƀu dưi ƀuh ôh. Gơñu kiăng hmư̆ hơdôm tơlơi ƀing gih hmư̆ ră anai, samơ̆ gơñu ƀu dưi hmư̆ ôh. Tui anŭn yơh brơi kơ ƀing gih thâo hluh tơlơi pơhmutu kơ pô sai pơjeh pơdai. Tơdah hmâo sa čô mơnuih hmư̆ tơlơi pơtô kơ dêh čar pơtao Ơi Adai, laih anŭn ƀu thâo hluh ôh, yang sat rai mă hĭ dŭm tơlơi arăng sai amăng pran jua ñu. Mơnuih anŭn jing kar hăng pơjeh arăng sai ƀơi rŭk jơlan. Pơjeh pơdai lê̆ ƀơi anih boh pơtâo jing kar hăng mơnuih anŭn hmư̆ tơlơi pơtô, laih anŭn tŭ mơtam hăng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k. Samơ̆ akha ñu đil đơi amăng pran jua gơ̆, ñu ƀu hmâo kơjăp sui ôh, laih anŭn tơdah truh tơlơi tơnap tap, tơlơi arăng ngă sat yua kơ tơlơi pơtô, ñu lui mơtam. Pơjeh pơdai lê̆ ƀơi anih drơi jing kar hăng mơnuih hmư̆ tơlơi pơtô laih anŭn tơlơi ƀlŏng kơ tơlơi hơdip rơnŭk anai, hrŏm hăng tơlơi plač dram gơnam lŏn tơnah anai ket tơlơi pơtô, tơl ñu ƀu jing mơboh ôh. Pơjeh pơdai lê̆ ƀơi lŏn hiam jing kar hăng mơnuih hmư̆ tơlơi pơtô, laih anŭn thâo hluh biă mă. Ñu anŭn mơboh đơđa 1 asar, mơboh 100 asar, đa 1 asar pơkŏn dơ̆ng mơboh kơ 60 asar, đa asar pơkŏn dơ̆ng mơboh kơ 30 asar. Yêsu pơtô kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu dơ̆ng tui anai: Dêh čar pơtao Ơi Adai kar hăng sa čô mơnuih hmâo sai pơjeh pơdai hiam amăng hmua ñu. Samơ̆ tơdang ding kơna ñu pĭt, ayăt ñu truh sai hĭ pơjeh rơ̆k tal tơkuih amăng hmua pô anŭn. Laih anŭn ayăt đuaĭ nao pơ pơkŏn yơh. Tơdah pơdai glông, rơ̆k tal tơkuih glông mơ̆n. Ƀing ding kơna pô ngă hmua anŭn nao laĭ kơ khua gơñu: Ơ khua ah, ih laĭ ih sai pơjeh pơdai hiam amăng hmua ih, samơ̆ mơ̆ng pơpă ñu hmâo pơjeh rơ̆k tal tơkuih anai lĕ? Khua gơñu laĭ glaĭ kơ gơñu: Hmâo ha čô ayăt hmâo rai sai pơjeh rơ̆k tal tơkuih amăng hmua kâo. Samơ̆ ƀing ding kơna ñu tơña kơ ñu: Gơmơi nao buč hĭ ñu dưi mơ̆n? Khua ñu laĭ kơ gơñu: Ơ ưh, anăm buč ôh. Tơdah ih buč rơ̆k tal tơkuih anŭn, ih či buč djơ̆ hrŏm hăng pơdai mơ̆n. Lui gơñu glông hrŏm hăng pơdai truh bơyan puă. Kâo či laĭ kơ ƀing hơpuă buč hĭ rơ̆k tal tơkuih laih anŭn pơƀut ñu čuh hĭ hăng apui. Samơ̆ hơpuă hĭ pơdai pioh amăng atông kâo. Yêsu hmâo pơtô kơ gơñu ha tơlơi pơhmutu pơkŏn dơ̆ng tui anai: Dêh čar pơtao Ơi Adai kar hăng ha asar rơngia kơ lu mơnuih mă laih anŭn sai amăng hmua gơñu. Tơdah pơkơnar ñu hăng pơjeh pơkŏn, ñu anet ƀiă kơ pơjeh pơkŏn. Samơ̆ tơdah ñu glông tui, ñu prŏng hloh kơ añăm pơtăm pơkŏn. Laih anŭn ñu kar hăng ha ƀĕ kơyâo, ƀing čim brĭm pơ rai găm ƀơi than ñu. Ñu pơtô kơ gơñu hăng tơlơi pơhmutu pơkŏn dơ̆ng: Dêh čar pơtao Ơi Adai jing kar hăng tơpơi, laih anŭn đah kơmơi mă buh amăng asơi pơđih ñu. Kơnh tơpơi anŭn tơgŭ kơ abih bang asơi pơđih anŭn mơtam. Yêsu pơhiăp kơ ƀing mơnuih lu hăng tơlơi pơhmutu đôč, ñu ƀu hmâo yua tơlơi pơkŏn ôh. Ñu pơhiăp hăng ƀing tơlơi pơhmutu đôč. Tui anŭn yơh pơsĭt tơlơi pô laĭ lui hlâo: Kâo či pơtô hăng tơlơi pơhmutu. Kâo či pơhiăp tơlơi dŏ hơgŏm mơ̆ng hrơi pơjing kơ lŏn tơnah. Tơdah ană plei pla glaĭ pơ sang gơñu, Yêsu mŭt amăng sang, ƀing ding kơna ñu rai hăng tơña: Ih pơblang brơi kơ gơmơi tơlơi pơhmutu kơ rơ̆k kơtâo tơkuih pơ hmua anŭn hŏ. Ñu laĭ glaĭ kơ gơñu: Pô sai pơjeh hiam jing Ană Mơnuih. Hmua anŭn pơhmutu kơ lŏn tơnah. Pơjeh hiam anŭn pơhmutu kơ ƀing ană dêh čar pơtao Ơi Adai. Rơ̆k kơtâo tơkuih anŭn pơhmutu kơ ƀing ană yang sat. Pô ayăt sai pơjeh rơ̆k kơtâo tơkuih anŭn jing khua yang sat. Bơyan hơpuă anŭn jing hrơi đŭt lŏn tơnah anai. Pô hơpuă jing ling jang hiam Ơi Adai. Kar hăng arăng buč rơ̆k kơtâo tơkuih laih anŭn čuh hĭ amăng apui, kar hăng anŭn mơ̆n ƀơi hrơi đŭt lŏn tơnah, Ană Mơnuih či pơkiaŏ rai ƀing ling jang hiam ñu pơƀut hĭ abih bang pô plư arăng ngă soh sat, hrŏm hăng abih mơnuih soh sat mơ̆ng dêh čar ñu. Laih anŭn glŏm gơñu amăng apui prŏng. Ƀơi anŭn hmâo tơlơi ur hia hăng kĕ tơgơi. Ƀơi hrơi anŭn ƀing mơnuih tơpă či pơčrang ñial kar hăng yang hrơi amăng dêh čar pơtao Ama gơñu. Tơdah ƀing gih hmâo tơngia, brơi kơ ƀing gih hmư̆ bĕ. Dêh čar pơtao Ơi Adai jing kar hăng mơnơ̆ng yôm arăng dơr lui mơ̆ng đưm amăng sa boh hmua. Sa čô mơnuih duñ mă mơnơ̆ng yôm anŭn, ñu dơr glaĭ amăng hmua anŭn dơ̆ng. hăng tơlơi mơak mơai ñu glaĭ sĭ abih dram gơnam ñu hmâo, laih anŭn ñu blơi hmua anŭn. Dêh čar pơtao Ơi Adai kar hăng sa čô mơnuih mơdrô. Ñu nao hơduah añŭ hiam, laih anŭn ñu ƀuh añŭ hiam biă mă. Ñu glaĭ pơ sang ñu, ñu sĭ abih mơnơ̆ng ñu hmâo, laih anŭn ñu nao blơi añŭ anŭn tam. Dêh čar pơtao Ơi Adai kar hăng sa blah jal drah amăng ia rơsĭ. Laih anŭn hrui bia djŏp mơta akan tơl jal anŭn bă laih. Ƀing trah dui ñu truh pơ hang. Giŏng anŭn gơñu dŏ bia laih anŭn gơñu mă tŭ ƀing akan hiam pioh amăng kơtriêt, hăng glŏm lui hĭ ƀing akan sat. Hrơi đŭt lŏn tơnah anai jing kar hăng anŭn mơ̆n. Ƀing ling jang hiam Ơi Adai trŭn rai pơpha hĭ ƀing mơnuih sat hăng ƀing mơnuih hiam tơpă. Laih anŭn gơñu glŏm ƀing mơnuih sat amăng tơpur apui prŏng. Ƀơi anŭn hmâo tơlơi ur hia hăng tơlơi kĕ tơgơi. Yêsu tơña kơ gơñu: Ƀing gih thâo hluh mơ̆n abih tơlơi anŭn? Gơñu laĭ glaĭ: Ơ, thâo hluh mơ̆n. Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu dơ̆ng: Tui anŭn yơh hlơi pô thâo laih tơlơi juăt Ơi Adai, laih anŭn ñu hrăm tui dêh čar pơtao Ơi Adai jing kar hăng sa čô tha sang. Ñu thâo brơi tơlơi phrâo hăng tơlơi hơđăp mơ̆ng anih ñu pioh dram gơnam yôm ñu. Tơdah Yêsu pơtô laih hơdôm tơlơi pơhmutu anŭn, ñu glaĭ pơ plơi mŭt amăng sang jơnum. Ñu pơtô kơ ană plơi pla ñu pô. Lu mơnuih hmư̆ hling hlang biă mă. Gơñu tơña tơdruă gơñu: Mơ̆ng pơpă ñu hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi mơyang anai lĕ? Sĭt yơh ñu jing ană pô drah kơyâo, laih anŭn H'Mari jing amĭ ñu, Yakơ, Yôsep, Simôn, hăng Yut jing adơi đah rơkơi ñu. Laih anŭn adơi đah kơmơi ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta yơh. Mơ̆ng pơpă mơnuih anai hmâo tơlơi rơgơi anai lĕ? Laih anŭn gơñu pơrơmut kơ Yêsu yơh. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Sa čô pô laĭ lui hlâo hmâo arăng pơpŭ nanao, samơ̆ kơnơ̆ng ƀu hmâo tơlơi pơpŭ amăng plơi ñu, laih anŭn amăng sang anŏ ñu pô. Pơ anŭn ñu ƀu ngă lu tơlơi mơsêh mơyang ôh, yua kơ gơñu ƀu đaŏ. Bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta, tơlơi pơđŏk kơ pơjưh čơnai yơh.